Aracımız W219 kasa CLS. Bu araçlarımızda kronik olarak bulunan rahatsızlık, KLS kolun bulunması lakin çalışmaması. Şu an aracımızı sol arka kapı kolundan başlayarak tamir etmeye başladık. Aracımızın 4 kapı kolu arızalı. Şimdi aracımızın kapıları kilitli. Açmaya basıyoruz. Kapımız açıldı. Kapattık. Kilitlememize basıyoruz. Açılmadı. Açmamıza basıyoruz. Kapılarımız açıldı. Araçlarınızda KLS problemi varsa sizleri de Ankara Ostim CNS Otomotiv'e bekliyoruz. Çözülmeyen sorunların çözüm adresi CNS Otomotiv.